Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Nagaland laga Investment and Development Authority laga Chief Executive Officer pra janai dishe, Corporate Social Responsibility, CSR, bankers aru investors meeting din din karne thakibole ase, Monday din pra Kohima te. IDAN laga CEO Alemtem Shi Jamir pra Hornbill TV logote kotha kura homoi koishe, etu conclave attend kuribole karne Union Finance Minister Nirmala Sitharaman pra ahibole faisla loishe. Finance Minister pra August 22nd, 23rd aru 24th te ahibole schedule kuri kena ase. Tai laga visit to cancel nahobo koi kena CEO pra janai dishe. Last time, with a little disappointing that the Union Finance Minister could not come in, but despite her inability to come, about 114 corporates, in any case, they turned up. It was quite encouraging to see. And then, you know, we have never seen so many corporates in Nagaland in the past. And so many of them have turned up, and then over and above that, many of the CSR commitments have been given, almost amounting to about 40, 60 crores. So we are quite happy with, even if the event was postponed, you know, we had some outcomes of that meet. They are willing to come. Like I've said, we have got about 120, 30 corporates already confirmed about coming, you know, in the next few days. More confirmations are coming in. And even from the CII, the Confederation of Indian Industries, they have already committed at least 60, 50 already confirmed, and maybe up to 60 people, corporates will be coming in, which is a big number. And especially the team is to be led by Mr. R. Dinesh. He is the president designate, the next president of the CII. He is coming in, flying in personally. So there's a lot of interest in the ongoing conclave which we have planned. Conclave te 130 corporate group pra attend kuribole confirm ase aru 50 nishina Indian industry laga confederation pra ahibole ase koi kena Jamir pra janai dishe. So our Honorable Union Minister of Finance, she has decided to ensure that she makes her program to Kohima, and then she's decided to come on the 22nd, 23rd, and the 24th of August. So that is more or less finalized. I don't think there can be any room for, you know, cancellations this time. Now, as far as the ministry's officials are concerned, she's bringing in officers from the Department of Corporate Affairs, which is also looking after all the corporate houses of India, and also linked up with the CSR. She's also bringing in the Department of Financial Services, DFS, which is looking after the banking, and also perhaps the Secretary of the DPIT, that the Department of Industries Promotion, that also they will come in. Teachers kun khan Kiphire Government Higher Secondary School te posted ase, tai khan ke duties join kuribole karne education authorities khan ke direct kuribole United Sangtam Students Conference pra appeal kurishe. Organization pra ajakali Wednesday din te press release issue kurishe. Tate tai khan pra School Education Department ke appreciate kurishe, Kiphire GHSS karne science stream introduce kuri dia nimite. Science stream karne class shuru hua nai aro 2022 to 2023 academic saal to khotom hoishe koi kena students organization pra koishe. Kiphire GHSS te pasta science teachers phataishe, hoilebi itia tak duita teachers pra join kuria nai koi kena USSC pra koishe. Etu nimite USSC pra department ke appeal kurishe, teachers khan ke direct kuri kena aha 10 din bitor te nijor laga posting jaga te join kuribole koishe. School te duita English aro ekta sociology teacher khan komti ase koi kena janai dishe. Etu karne organization pra authorities ke demand to top priority dibole appeal kurishe. Rape aro murder laga accused kun Tuesday din te police custody pra polai jaishe, tai ke aji Thursday din te manu khan pra mari kena morai dishe. Assam laga Lakhimpur district te koi kena police officials pra koishe. Raju Barua kun Kilakili bosti te nodi laga osor te lukai kena thakishe, kunuba local bosti manu khan pra tai ke thurishe. Police ke hand over nakuria age te bosti manu khan pra tai ke thik pra marishe. Police pra najana manu ke murai dia opor te murder case lodge kurishe aro assault kuria manu ke bisari thakishe. Hoilebi itia tak arrest kuria nai. Takun Akhana court te hearing karne loi jai thake homoi accused aro duita criminal police custody pra polai jaishe. Wednesday din te ekjun ke thurishe aro itia third manu ke bisari ase. Zunheboto laga Sakhi One Stop Center karne nutun office building Commissioner and Secretary for Social Welfare Martha R Ritse pra inaugurate kuri dishe. Aji August 18, Amiphoto Colony, Zunheboto te. Program te khota kura homoi Ritse pra Zunheboto team ke congratulate kurishe. Nutun building khotom hua karne aro center pra enika special scheme dishe kuntu maiki khan karne integrate service te. Enika hoi kena Ritse pra NGOs, media, civil society aro churches khan ke etu laga issue opor te awareness spread kuribole request kurishe. I am very sure that all the officers of the Social Welfare Department and the district administration will go hand in hand and assist our Sakhi One Stop Centers workers to make sure that this center is run very effectively and efficiently. Through various schemes and programs, the Social Welfare Department caters to different target groups, that is the infants, the adolescents, the children in need of care and protection, women affected by gender-based violence, destitute women in difficult circumstances, people with special need, old age, et cetera. So, all these stakeholders that I've just talked about, like the media and the civil society, community-based organizations, women boreholes, the NGOs, the churches, we request all of you to extend your support in creating awareness about the issues that affect our women and children and the services that we have in place. Social Welfare laga Director Doshile Jimomi pra bishi khushi pa janai dishe aro Kohima aro Phek chari kena Zunheboto pra etu third stop center ase koi kena koishe. Jimomi pra department laga officials khan ke activities rededicated kuribole koishe aro department karne tai khan pra sobse bhal activities ani ase koi kena koishe. Union Minister Sarbananda Sonowal kun Assam pra ase, tai do North East laga first leader hoishe BJP Parliamentary Board te include hobole karne. Sonowal koishe ki Prime Minister Narendra Modi pra North East region do bishi khushi pai koi kena. Kali August 17 din de BJP pra tai khan laga board reshuffle kurishe, kude Union Minister Nitin Gadkari aro Madhya Pradesh laga CM Shivraj Chauhan laga naam do board te thakia nai. Assam laga Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Deputy Commissioners aro dusra stakeholders logote virtual meeting loishe tai laga office Janata Bhavan te. Etu meeting loi laga karan ase state sorkar bitor te alag alag departments laga 30,000 grade 3 aro grade 4 laga recruitment examination do bhal pra lobole karne meeting loishe. Meeting te Chief Minister Sarma pra DCs khan ke hudishe standard operation procedures to thik pra manibole. Tai pra koishe 14,30,337 candidates nishina recruitment examination karne appear kuribole expect kuri ase. Etu karne DC ke koishe etu complacency nathakibole aro exam bhal pra lobole koishe. Desh laga azadi karne freedom fighter khan pra sacrifices kuria opor te awareness aro manu khan ke inspire kuribole Assam sorkar pra etu saal educational tour under te 1000 youths khan ke Andaman and Nicobar Island te cellular jail thakia te visit kuribole nimite phata bole ase. Island te cellular jail to India laga independence movement karne bishi special jaga ase. British establishment laga khilaf revolt kuria homoi freedom fighter bishi para etu laga jail te thakishe. Independence laga 75 saal mani thakia te Azadi Ka Amrit Mahotsav laga part te youth khan para freedom fighter laga sacrifices para inspire hobo nimite tai khan ke visit kuribole patabo koi kena Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tweet kuri kena janai dishe. 1st Battalion Manipur Rifles laga banquet hall te Sadbhavana Diwas manaishe. Aro etu laga program te Chief Minister N Biren Singh para chief guest aro Forest and Environment Minister Thongam Biswajit Singh para president kuri dishe. Sadbhavana Diwas to former Prime Minister late Rajiv Gandhi laga jonum din ase, kuntu August 20 te hodai sal mane. Hoilebi etu sal August 20 to Saturday din te hoi, aro etu laga din to sorkar office khan sob bon thake, etu nimite aji 18 August te manaishe. Religions, language aro region laga manu sob majote national integration aro communal harmony promote kuribole laga theme under te Sadbhavana thakishe. I will work for vision for state. I shall dialogue and constitutional means without resorting. Program te CM Singh pra koishe Manipur pra mini India nishina ase, alag alag communities laga manu jama kuri kena eke logote thakia jaga ase. Alag alag community hoilebi ekta Manipur te ekta India banabole laga eke logote age jaga laga importance te stress kuri kena khota koishe. ꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ, the national integration ꯑꯗꯨꯒ communal harmony ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯥ ꯆꯦꯠꯁꯤꯟꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯛꯎꯁꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯇꯥꯅꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ continuously ꯁꯗꯚꯥꯕꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯂꯟ ꯀꯥꯏꯅ continuously ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ short periodꯁꯤꯗ, in spite of having COVID, a pandemic, ꯑꯗꯨꯒ others obstacles, difficulties, ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ achieve ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯇꯤ ꯑꯥꯌꯣꯒꯀꯤꯗꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ innovationꯗ number 1ꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ peace ꯂꯩꯕꯩꯅꯤ꯫ Power, Forest and Environment Minister Thongam Biswajit pra presidential speech dia homoi theme under te khota kurishe. Enika hoi kena former Prime Minister late Rajiv Gandhi laga bhabna aro ideals khan recall kurishe aro tai laga dynamic leadership under te alag alag communities majote shanti rakhibole hodai kam do kurishe koi kena kurishe. Prime Minister ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯒꯥꯟꯙꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯗꯚꯥꯕꯅꯥ ꯗꯤꯕꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯂꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯕꯗ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯗꯚꯥꯕꯅꯥ ꯗꯤꯕꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯗꯚꯥꯕꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ bona fide ꯑꯗꯨꯒ and Meghalaya BJP President Ernest Mawrie aro party in charge Dr. Chuba Ao laga majote namilia ola nimite BJP central leadership te etia bishi jamila thaki ase. Etu te Mawrie pra internal matter ase koi kena koishe. Hoilebi tai pra Dr. Ao laga statement media te publish kuria opor te BJP central leadership ke report to pataishe. BJP leader pra tai laga term aro 2023 tak hi ase koi kena clarify kurishe. The opinion of anybody, I cannot stop. We have got the right of freedom to express. So it's totally, it is their own statement. You see, my term will be till 23. This matter will take, the decision will take only from the central, not by me. If they find that I'm not suitable, I cannot perform as the president, then the higher authority, they will send the message that gracefully you leave it. It's not by the statement of somebody else. Center, state aru district level te alag alag administrative reforms pra sorkar aru citizens majot te close relation banabole karne 2 din regional conference Arunachal Pradesh laga capital Itanagar te aji pra shuru hoise. Administrative Reforms and Public Grievances laga department pra Arunachal Pradesh Governor logote mili kena etu conference toh organize kurise. 2 din event inaugurate kuria homoi Union Minister Jitendra Singh logote State Chief Minister Pema Khandu aru Deputy CM Chowna Mein thakise. Ministry of Health and Family Welfare pra health care services quality improve kuribole nimite national level National Quality Assurance Standard Certification Assessment kuri kena Urban Primary Health Centre Burma Camp aru Urban Primary Health Centre Duncan Dimapur ke certified kuri dia opor te aji Hornbill TV pra etu duita centre ke visit kurise. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Moi khan laga town aro moi khan laga bosti te bhal health care centres tu thaka tu ekta bhal benefits ase aro sob manu nimite bhal ase. Hoile bi kunba jaga te tu eneka facilities bi nathaki kena ase. Kintu yate Urban Primary Health Centre Burma Camp aro Urban Primary Health Centre Duncan tu ekta bhal example dikhai di kena quality opor te bi aro tai khan laga service aro tai khan laga facilities etu upgrade kuri kena tai khan bi etu service dia nimite National Quality Assurance Standard laga certification pai kena ekta bhal example dikhai dise aro tai khan laga opor te bi government pra bi recognize kuri kena tai khan etu duita centres ke bi facilitate kurise. Aji Hornbill TV khan yate Burma Camp, Urban Primary Health Centre Burma Camp aro Duncan te ahi kena tai khan laga service bi kinika di ase aro kinika hoi kena etu tai khan bi etu certification tu paise, etu opor te jankari kuribole ase. Ahibi, etu duita laga centres opor details sabo. Thank you etu time dia karne. Mohan, hoi, 2014 para toh established hoi ase UPHC Burma Camp. Tate mohan la services dia tu hoile toh OPD consultation, basically day time service he ase mohan. Etu day time mohan OPD khuli na thaka time te emergency cases khan ahishe koile bi sai diye. Aro delivery cases khan ahishe koile bi day time hoile toh pare, hoile bi mohan rati te toh nakhule. Mohan la routine services tu hoile toh routine immunization, bacha khan la immunization diye, family planning services khan ase, aro day care service bi lagile kunba ahina komjori khan nohoile bi severe diarrhea hoina ahe, day time te toh mohan tahan ke sai diye, drip khan mari diye na. Aro mohan etu toh center la kotha ase. Center te toh, hoi, pharmacy, lab, pharmacy te dawai kiman ase, patient khan ke dia toh sob free para di ase. Lab te bi kiman test kuri ase, sob free para he test kuri ase. Aro, hoi, medical fitness certificate bi issue kure, etu bi so far free of cost. Medical treatment certificate bi etu center para kun treatment loise, etu khan ke toh di ase, etu bi free of cost. Aro mohan outreach camps, outreach health camps bi jai, colony colony te birai kena jai. Aro etu nurses khan bi colony colony te birai na etu bacha khan la immunization, jai thake. Aro yes, sob manu jania nisna COVID vaccination bi colony colony bi biraishe mohan, itia tu itu tu stop hoina ase. To NQAS pa tu mohan hoi bishi khushi ase. NQAS pabole karne mohan checklist, mohan ke 12 departments la checklist ase, tate bishi kuribole olaishe, mohan paria tak kiman parishe kurishe. Etu time te mohan financial needs khan bi bishi lagi jaishe, kile hoile instruments khan mohan bishi thaka nai, aro etu lab instruments khan bi mohan sob notun khan hi ahi jaishe de. Etu mohan etu blood hemoglobin analyzer, biochemistry analyzer khan bi sob etu state pra mohan ke dia la ase. So with the help of the state aro district pra mohan ki ki saman lagi ase, mohan ki ki mangishe, tahan bi sob mohan ke provide kuri dina. Aro mohan main tu etu NQAS tu mohan la reporting system, record keeping, etu bi bishi important thakishe. Etu khan bi mohan pare tak tu kiman pare sob maintain kurishe. Ena kurina mohan daily reporting jai. To etu khan pare tak kiman kurishe, kurishe, tahan assessment ahishe. May te assessment ahishile. To 2 days, complete 2 days mohan ke thik pra huda hudi kurishe, checklist te kiman ase, each and every point hudishe, to mohan bi mohan la best dishe, ena kuri kena tahan mohan ke assess kuri na ja to mohan bi kinia hobo jani thaka nai, hoile bi result recently paishe. Mohan bi etu etia to National Quality Assured Standard certify hoishe koina paishe, to bishi khushi de ase. Mohan etu services to hoi paishe, hoishe nohoi. Mohan inia continue kuribole try kuri ase. Center bi para tak sapha rakhibole try kuri ase. Inia kuri na maintenance, infrastructure maintenance bi para tak kuri ase. Etu bi kuri thakibo. Aro hoi koa nisna, not only NQAS, mohan Kayal Cup bi every year tu commendation award tu pa ase. This year bi try kuri ase, pabole try kuribo this year bi. So patient khan laga, etu public khan laga, tai khan laga reaction hoile bi tai khan etu apni khan service dia laga kinika lagi ase? Moi para koile tu patient reaction tu hoi, moi la regular patients khan bi etia tu thaki jaise. To hoi khushi kun ahi bar bar ahi ase to anu khushi para he ahi ase bola koina mon te bhabna te ase. Puila te to osor te he ahe aru etu Sunday bazar para bishi ahe. To ifine olop dur fine to najane tahan center ete olop bitor hoi jabo bishi manu jania nai Burma Camp hoise koile bi etu karne mohan colony colony osor osor colony te health camp ja time te para tahan ke bi introduce kurina etia to ene ahi ja ase sob Walford area khan bi ahi ase. Nagarjan khan to district hospital te osor hoi jabo tate jai jai na. Etia to ahi ase bishi manu to. To mohan daily OPD case load to ene 30 to 40 to ene ahi ase etia to. Getting certified, it's not a one-day work and it's a lengthy process. We have prepared it for months since we were nominated for NQAS in 2019, but then later part of 2019, but then, like, because of the COVID lockdown and all, the activities were all halted, no? And then we could not continue our activities with the NQAS, so we halted. And then in 2020-21, we were nominated for Kayakalp. We got through the Kayakalp. With that, we could do, it really helped us in many ways, Kayakalp also, financially or in any other ways. And then after that, we started for the NQAS with the meetings. We had a meeting with the quality teams, and actually it's a teamwork. Our staff and everyone has dedicated their heart, soul, everything, their spare time in the service, in the hospital, in the PHC for NQAS. Not only for, I mean, like, NQAS means, like, giving, preparing for NQAS is like giving a better service to the people, to the community. So there's a lot of hard work, sacrifices. Many people have sacrificed everything for, I mean, like, for this NQAS. And the fire department, they have helped us a lot in many ways. We got an NOC. That is also very important for the certification. So the fire department, this West Fire Department, then the electrical department, the water, the PHCD, I thank all of them. Future te bi, ahibole din te bi kenika apni khan itu benefits tu loi jabole ase? It's a 3 years, I mean, like, we have to sustain it for 3 years. Then after that, the external will come again and we have to get certified again. It's not one time now, you know, it's not a one time certification. We have to continue, we have to continue assessing ourselves for 3 years. Then after that, the external will come again. There are a lot of benefits. I mean, like, supposing if we get incentive, means we can do whatever we want. So, like, just example, like, if I want to increase the number of diagnostics, I can increase, and then if I want to keep more medicines, I can keep. Yeah, and then more infrastructure wise also, I can, like, you know, make the hospital look more beautiful. So what will be your first priority in this, itu centers tu kuntu jaga te focus kuri kena apni bhal kuribole mon ase? To begin with, I would like to focus more on the diagnostics and medicines, no? And then follows the hospital infrastructure and all, wherever needed, means like, what do you say, repainting and all, no? All those things and extension, whatever needed, all those things. My priority goes to the diagnostics and this thing, the medicines. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.